Республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Пӗрисене ҫурт-йӗр ҫукки хурлантарать, теприсене ҫул-йӗр ҫитменлӗхӗсем тарӑхтараҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусен хуравне тупма Патшалӑх Канашӗн ӗҫченӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен парламенчӗн пуҫлӑхӗ Альбина Егорова халӑха йышӑнчӗ, телефонпа ыйтусене хуравларӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн, паллах, кил-ҫурт ыйтӑвӗ пӗрремӗш вырӑна тухса тӑрать. Шӑпах та Шупашкар хулинче пурӑнакан Олеся Ягановӑна та ҫак ыйту пӑшӑрхантарать. Ҫемьере виҫӗ хӗр пӗрчи ҫитӗнет. Халӗ Ягановсен ҫемйи тата пилӗк ачана хӑйсен хӳттине илесшӗн. Анчах та икӗ пӳлӗмлӗ хваттерти ҫемьене хӗсӗкрех пулӗ. Ҫурт хӑпартма ҫамрӑк ҫемье сертификачӗ те пур. Анчах та ҫӗр лаптӑкне илме черет ҫитмен. Альбина Егорова ҫак ыйтӑва тимлӗхе илме шантарчӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ та пысӑк чӗреллӗ, ачасене усрава илекен ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшмаллах, терӗ Патшалӑх Канашӗн председателӗ. Кӳкеҫ салинче пурӑнакан Петр Терентьева ҫулсем такӑр марри канӑҫ памасть. Кӳкеҫ салин хастарӗсем ҫак ыйтӑва темиҫе те хӑпартнӑ. Колхоз урамӗнче 426 метр ҫула йӗркене кӗртмелле. Проектпа смета хучӗсем те хатӗр. Альбина Егорова район ертӳҫисемпе ҫыхӑннӑ. 2021 ҫулта ҫак ыйту татӑлмаллах, ҫирӗплетрӗ Патшалӑх Канашӗн председателӗ.